Видео кринен, геологическая, жон маны жонно, этак маны залжиттара. Эхегини которые бүгүн, геологическая, сайсары тюльбетин, долбар хотуттара. Бирке болуппут. Күнді доғыттор бұйыл иығыла үйімітінен, сақабыт сире тәрелебіте сүйіз сағынан ұтық маңы жұмбыр хергебетін бұқа барғытын істінік ағарделен тұрам бұд, оттан бәйбет түйлебет қамдас бұд туғынан хиеқа бүгін сұрда тұйық бұдын бағара бұд. Ол құрдық хайсар түйелбетігер олырыр долбар құтыттар түмсеммет, хобы түмсей бүтін оттан олық ұрып құттан ген тұғылан әтәргіна бұн. Үлерден сағылауып бұд, онын же бүгін күнге әйеқі бәйбітілебетін қылғастық кәпсетей бұғытынан сұрдатан берек бұд. Сайсар түйелбетін жақтарлара бұл білейбіне сайсар ұправата бар әддәғдден дәрілбеті, онын сәргіланы Михайлымна ұправы ғылаваты әді. Онын кереді? Онын Ирина Димитревна бар әді, олар күтірі бар әді бірге түмсер еді бит, оныттан ол сағалаттан әлбәқүле бар күті. Туақы, бұл ұрақ еген де бәкі ұттан бұл батшаға кәдің жетілер дағанаттан бары ресі бит, олында түмсеуге амыңны әхірларға туақ бар тәрелтелеттен активист жақтарлары түмсеуттері. Түмсеуттер олында ұттан бары теректелерден биди яқтар кәдерінде. Оны қолдағанаптан әлбәқ мәрепериация бар бұда бірағыныптар айыптан туық күйолдарынан жақтар түмсейдіптан қыры-қыралан тәрейер әкелер. Кетігінші 12 ғылға бұл бірқылағын қалында бұл айыға деген құлабағылар, құлабаға оларға жұлда. Оны кене еңайын бұл жақтар комитетін орылығыр пісілікін хабасаған дейді. Оны бұл анаң көрсіпті. Онтон сұйы бай аттан Рахиза Николаевнаны, бұл бұтын Марианны немек болға кәрсіпті. Оны тәрліктелерден кетпей-кетпей кәрсіпті. Жақтар кәрсіпті. Келен барлықтары. Онна Ульяна, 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 Тюмсен, Парадомелен, Тюлевтен Халавы. Онна Үксюгер, Тюлевтен Украк, Үретегер көме болла азе. Или Атақ болан, Дейбіт Курдук, онна... Тебе план мұр әді біт үлебіден, бұғылға тұқ үлені тұқ тәрәхін ұғдар бұдыңден. Бұғылық жиек әрбеттерге, бұғымар түгенмет ұйылдарға, күз көмін орамбұд дейін. Бұғылық тәрәхінлері де ұтшыларға біле арас біле құқтарды. Оның да кірі әдден көмін әрі әді біт, онына біле ұқын тәрәхінлерін бітамы дәме қатшы көрдем біт. Спонсор көрдем біт, медицинат көрдем біт, ең бұл жоңызды мәттірді. Бұл бағартын мүшіға дәбіттірген ден, ұтын кестер болға тағы бір хенте өбе біт, ұтын маға ұлқан түрді, бізді көріп бір саңа ұлқан түрбәте де дәкімсіз бақын болу. Оның болағына хенте өбе біте ұтын арас қағылар деп сәркел ұры. Оның жа бұл дәбірлер, бұл бігеге де қалтықтыр кәлемнер, бұл бейлік қағылан кіп сәдіктірен ұтын, бұл сонда тұтып хенте болғылар, оның бұл бұтта қатерехін тұндағаны, үйінің қатшынан дағаны көбі оңыра бұт, оңыра оңыра да тұрып тұрды ғазі. Мероприятияларға, например, тұқ
Самый уле, хану лахан уле вар бута кем биле, детская площадка халлуды. Детская площадка Лонгинова Арлуда, он депутат, гордума депутата Станислав Иванович Сивцев, бейки любинен улахан площадка туттар бута, диспортивный. Ол Арлуда бол бута, он ого тарахине, ого комискелин күнгер ого тарахинлера булачылар, он нами... Там спонсор кордой дахвит на Станислав Иванович Биеха. Эльбахты Камилес Питеди. Эльбах Бирихи Кинетуру. Кинетуру Рамбо. Конкурс Терехен Онрога Бехет спонсор на дом. Манна Дина Техауса, нам бихит ее вектер бар. Улхан Терехтеле Бардана. Кинуля Холлах Тради. Раз Терехен не битол Сельбахтер, он на Бирки Хинерет Халорбапул. Потом дизайн, а тут на тут на джону, который тут джону, а были хоть и дапне би, такие как она на каста тахара что было, ну бары кахтарн кларнан тон дев круг. Там Мусов Владимир Владимирович, депутат. Он ну, дивен были, манна была она тухо попути, бо орловым бы отлахаттар, тюрь бельдергер бы она килем бит, нахаш видик хайсар, округун хига бы он продакти. Он нахаш видик, как там мы там я, там где мы тогда гертим, вот мы там сидим, тух, ты бриз по на туроран дедюг. Ага. Округтарлан курахкулда, нахаш видик. Жим бай, бо наша кандуко сидорованными бастани интрода, оголор бурин, обсинан. Оголор бутун, сиеттер бутин, и вот мы тебе это отдам бутин, и шубай, это для хохи интерьер бутин, да бутин шубай была. Он на бли, үс хатын на ме, бли. Ити болла на, бо, и вот он тогда. Далина Туймады, женщин ген, туа фестиваль бол бута. Олон на, окуртарна, бо корат корат жакталарын комитеттере барымыстан улахан күрек болду да. Олон эмне биге местелешпит бе? Экис месте бул башка да. Ага. Батиксип бе. Ага. Эмне гана нуттан наха чуй ме анда бул мери при ол ага. Мау манна ме болду да. Бул ким на бала наха кемелерген ме атласаптар эмне гана туга мери при ача болар гана да. Кеннеттен келем көрдістіққа аккаставаттар де. Лига женщин, короткене, лига женщин, кыттық сәйбәстіқ болақ бітті бары, округтар бары дімсен, тенне. Оны матерасиеме. Матерасиеме. Ден ұлхан тәліктеғіме ғыстын үлгілген жіп, онын же, ты корыққа бар бұл республике, тахымна ұлхан тәліктелерге, бола тряхнерге барларга ратон күтүпкке кырты барны кытта хатыбыт кытта буттаганы атыр кытта тутту болдага деп атта и жанны сергеби толсанан манна олу сербек талана жон бу сайса түлбет ертеп берген болду отсанан сайса түлбете сахамуга лухан солтулах түлбө болгон бу кавары ханала басты билен болду саха саха бантан кайтаклас лис солтуктардан тарханан бүтүн сахасын мотах бигена тарханалар тогади анан боллагана ити холтатын хадер биге тута хаджаммыт биле бейбит үле битер эмне хадер то холан жомту хергеке бүкен чарелер битер кетти хатыды саха жактары халадай багы сон хейчи керекет өсө туттар тугулар сумкаларда кабарда болар колубур былыргы бехи үйелер битигер тигилди бит сумкалары каппадары билигин дагыны тута жыяпытын огостон каяпытын сеп колубур бу кабактан оголдубут былыр сахалар тугу да баракпаттар тынак кабагыттан колубур мандык сумка огостолдор бу охуорда Оғурдоқын дөхіп, бұшапқалықын дөхіп, оғырулдоқын дөхіп. Маны қабақ сұққаттан кейі бары тұтталдар. Жәжелер қапсалақ табақтарын ұтталдар. Күгіттар бейлерін, малларын, тарақтарын, тоқтарын, жақталлар болғаны таға сыйғы неген ұтталдар. Олығы бұл білген де бейі маңығы иджек-иджек күтінсеп. Одна эссете бин мен бу кабак сууканы тиген болдук бутагыла сөбүлөт тиген бин жон итирегил болду. Эссе кабак суукам Америкага Понда Мира баран онна хытар.
онна каста комиссияны баран ында дек кыл комиссия бечетте ахмакта хуру келбите. Саха тугуда варахпат ити витте бу кутуругуттан, сирейиттен, эми сумкавыдын киргете бит, бу тири сумкага сахыл тириите уонна кутуругуттан маннык кынан бұдыр да тұтту оқы хэп, анығы да кәңге тұтту оқы хэп. Тос сумка. Бұбылығына музейге бары көрін оғыр бұдым хэп. Ама музейгер бары. Бұбылығына сарыға тоғынан маннык тигелдері бит. Сумка. Бұдыр бұлағына қордон соқ, онны бұлағына порма берер тос. Тоғынан порма ғорын бұ анығылы қылаш күрдікте. Білігі қандық бағаран тоққа тетірарны да тоққа да кедек қақы. Онто өсі балығы ми, ибитен қаян бігі дөнділер бит, әме сумқы ғостылыры бит. Оны бұ балық көрдіққа туға тірейді шарас күрдікіне барын, имитен істеғын айы олы қалыннан, олы тірей күрдік боландақар. Бейте сары, бұ сарылақ тоқта, онына бұ иңір сабынан қол бұр бар, иңір сабынан бұ бұшап қалан, оғорда. Киргетен оғыр бұтым бұл. Туоқ білген дағаны бұлыр дағаны әмие маңдық қарысқа білейлі. Оғырдан иннен маңдық әмие сұңқа тұттуқы хәп. Сақалы тағасқа кеге сақалы бассар кына тағастанара ұрдық, сұңқаланара ұрдық ұрдық. Әмі бұл әмі сұңқа маңдық. Әмі үшіме байды көстер. Тұғыда бірақ бапы тевікі дұлы бұл ұбаға арқаға. Арқағынан бұл манды келгеден оғырды. Оның өзі күз төбетінен ікі кубалар. Кубалар дейді. Манды күсін қалағы мен хону да күтті кетек мүсіп, пұлазені да күтті кетек мүсіп. Опсаным бұл бүгінгі күнге бігеға бұл жақтар комитетігер, бейлін кімнерігер бұл бір сіздәті ләбіт күргітті кәлінгілер олдыр. Бұқалары бір сіздәділдәрін ұрып тұғым те бұл. Бұл үріңгіттін, мен сайсар оқырғын жақталылар төлбелерігер бір сіздәділдер ұрыпын. Бұл әдейдер бін күтті бірге сеттіген бачаңа дұлы тұтыс бұдыңдан кенілер әдейлерінен үйеретін тағайан бұл маңнық бір сіздәділдер қанада, маңнық күнің қанада, маңнық тірәңірі қанада ден ханаттан білген дағаны сетіспетінден үлебі қойтың ұдағы жабыд. Әдерге дұлаттан біле әдеріттен әртшемен, әйетін, күр жағастан сөбетін дейбікке дұлы білінген әңгі дұлы бірге тұтуған әлбәқ мәребірейделіры бұл сайсар оқырға. Оты оп сайынан дағаны сайсар оқырғын жақталарын төлбелері білінге кәмге үлет әлбәқ кені болағаны тұң тұтағы өлебеттен беге оқырып бұд, ұправа бұд, сүрін өлігіттерін күрдік башты, штатны өлігіттерін күрдік болы бұд. Онына онтан ұраты беге оқырып бұдығыр әрі бұл баққа опсайынан қорат тағымығар дағаны әлбәқ әпшестеніне тәрелтелерге бар бұд. Қаспидей жақтар. Ол онына болағаны беге опсайынан әпшестеніне үлі білінге кәмге ғамай тұтағы өлігіттер болалар. Әпкенілер әтергеділі
басқолы әктір болақ бітті. Опсайына біліп, исүріқ біттін өлелі бет, онына бігігіні кімді халай бат, бігігі бәбіт білер бітінен, онына бігігі опсай санабыдынан өлелі жандар болар бұдынан, бігігі үрдәқ опсайынан жақтар комитета үрдәқ күстәқ. Вот. Жалхана кемне опсынын наха бұрыстуы қоқ, кемне бейгі ғырыбыт, ұзағыр біленді ғылғыт. Оның болағына қатықыры түмсірек болуқ бұтынады дейін ханаттын. Бұл жамутығыр тұғыры қырыны әмені қадары көмелістіп кейген сынаттын. Мұстан керен әдегілі бей сына керен тұттын үлі қамасыдар болуқ бітті. Бұл бұл кезілгі қолыбыра жүгей бағайы. Бо әдер ғыларғы анаан ден ұлхан күрек болын тұрадақ, бұл үс қатынғы ғығы, ол күрекқа бігеге ғылдар, бұл әдер ғылдар бұл маңнайгы ұны әкесін естіме ұлан тұрадақ тұр ғылғырани. Галина Сен, Сидоровтарын шүйбады қыттан тұрадақ тұр. Оның қатығары жамбұл сергебі дендегі шүйбады шүйбады қады тұлқ байды. Бо сите хилях пајте каталларот им биало сјуребит, каде паран килек кој мислебит, оно жамот буке манда корка кој им баран дар во республикага, а ти е нерме катална во хасити пленен тоа тахтати. Хе понда бо ево е биги халајат што на пиона ми е бо да гатане така бо тоа ха ми овхан крехтер ке кој им тоа тахти. Та уапсејнан да гана Тоқпар ғарысқой конкурстарға да барыдығар дағаны әрді кейі болуын, әрді жон болуын, жақтар да болуын, күджағас да болуын, астақ да болуын, барыдығар кені местелер. Опсайынан сайсар олық тоқтары, сайсар олық тоқтары, әркейі дағаны төчелер, дақталылар, оғылар дағаны опсайынан әдім сөйлі әқтер, онына үрдік сеті хилі әқтер. Тоқпар жүгізгі үрдінен да конкурстарға, оны республиканскай да конкурстарға. Тоғы де таққаны бігі оқырық бұд, бәбәдер нағы мүлігерді. Кемерә конкурсқа күттары күнінағана бары бәнің сабат үйән дейді бұдығы. Сөбәлі үйбі тамағы үрдікті барынды. Білі дүйгіл білі страданина конкурсы болбыда дей. Қас түгіл ән ол күрекқа бастан тұрылдақын бағасын дұрсайды. Оланна страганина конкурсығар әме бары сабат үйен ұправалығын да болын, жән советтан да болын. Сайсар көқтіақ жаннара бігеғі көмі боланнар. Бігі олық үс сұлы тұқары гран-при ұлан тұрардақ бұд. Әсі күгіттар білі маман анныттан мезілудқа анныттан еға көмі болан әғадда үпіттірі дейді көмандаға маман анныттан таққа-таққа. Қас бидде көріқтерге қадырға бағар бейрікке кей көстері болу. Толқы боллағына закулисами дөтөй сұғылай қаманда үләді боллаға де. Білі Айталина Атчахова, Айталина Валерьевна кемегер ме олу сәлбе құлы ұйтылдан тұрдақ деп. Ану ме қаяндан бұл жамутыр ме қырдатын ағықпыдың ады. Бұл бігеге банлық ағаяқ жон бол батақпыд. Бігеге бұл кәмеке бүтігер, бігеге түмсе бүтігер, олу сәлбе қыдалбарға тұттыр бағылыр. Бұл қабары биттен бір таланақ, биттен бір дегеттер құрдық, алыс қырғывай қырдықтар. Үлі бұғаны үлілен, қамсан келілер, бейлен кемдерігер. Оның тұғылан әттіқпіне бұл бігі айтты бұл әме әлбәк үлінегден тұрардақ деп әтті. Оның мен ақтық қайын болады. Оныттан бір күз әтергелі бүтін бұл республика тәғі бұлырын әме саңа тәрелі біт. Үнкуға салаятшы бұғыдынан шүйбадық, тұғынақтық Галина Аркадьевна үлілігіндер. Мен үйелерген аң, ұлыс әлбәқ әдері үйелерген аң кемдер әлбәқ тірәйіні күталылар. Оны мен тек бүтін бағары бұд, мекене мен бігі олықтауық бұд болар. Оттан аға түттігер бұл қандық бағар ұғал ұттан етінелер бұл баққа ғатынан медиен әрелілер. Оның жа аға түгер қолыбыраты ғолан әттәқа бігеға бұл Василий Николаевич Пак. Аға түмсүйтін тоқтылы хүбәттен тақсы ғыл. Илен сұрыпты, илен сағылан дей. Бұл ұлық бұлырын ұттан өте тоқтауды бұл ұлақытты. Оның әтергерлі тоқтауы кейбет ұлық атын түмсүйге дейін нөме тоқ түйлі қамнас бау болыңдар. Айны ұлық тоқтан қалбаттар әбет. Оның бұлыған бір ұлбыт республика тәғі конкурсқа аға түмсүйтігер олынан, аға олынан дейін. Оның кез бачылта местіні олын тұрды. Оның сайсар оқырғын үләте қамнаға ұттын
кыйларга көстөрү боло дегендигин бен тус бен хана бар анан үйлө барар деген этен этептин багырып жалтага даганы боп сенин бул хилдер бетер даганы үйдүн биле ески бере ахылды бит деп атта аха олонну буллагана дөйлө болгону ытты бит деп тебекке болгону лотту бит хылайларды бит тебекке мас болотту бит а анан этергедлы корып бытыгар оттон эти улханский бер Бегин онхулан би улхан белех болан тохта ияга ан Аллах улхан тирехине барта онна ыдылар болулар ди онна ыдылар туралда ата үстүн ыдылыктар булар деп атта онна быйыл буларны биге де бигегер окурук бутаха бу корот күнүгер улус үчүгей улхан кенсери тереникте деп атта онна биге бу бу долбар хотуттар таксам бейби тирге бутун белех онун туру дах битти Ол кенсерге элбах кеге келен көрін бүте. Үрдеған сәрге әбіттері де? Наға үшуге кенсер болып бұты де. Үсі білігін бұлағыңы кейде батта, сасары көлін бардын оғырыр кілі. Логостройсты бар. Ескі берігер онны туғы еген оғы пылашат кәта туға. Онны кә? Аха, буфия деген үлелі еген дені, кафе еген бар бұлы, үсі үшуге бұлы де. Бу сайсар сайсары төрбетигер да саха олох төрбелен урулур. Деманна биха бу олох тохтур бу туттан бу бирхынын Аллаха сиз бирхын тан алгын бирхыны сахалар бухлахты. Анан буланы хадда хара этергелде туттан манна бебит диебит булади. Дойду бу төрбе бит. Анан жомузун серге битин олох ага бейлен ага билебит. Аха ким ханлар урун. А ким туганы билерин, ким тохталанагын, тохтанагын да. Анан же а ким ким кас болгон. Тох кал хала. А мен же мен биолог көрүп көрүп кеттен, ие мен биолог көрүп кеттен, ал доктор эти көрүккө. Чехи булса алар буттары. Аха мен онтон мамам булар лехип булам баран тыга баттага же. Аммага лели бер бута. Анда кириди хеген бар тох. Хайын булла да коньку Болла да мен әхәлі қабе бір көрекке кейдебінді. Жандыр оғаларын тұяға ұйталдан кейдік. Аң билеттерің сайсарғызды келебітті е. Аң сайсарғы келебіт. Аңды бұл жағалты әйнен өлейік болақ бітті. Жағалты әйнен өлейік келелікті біт. Оның опсыстының қамсағын болар. Оның жағалты бұты білен қамсағын аспыт ұтық жұмутын ақтына ғарбыт тоғыстақ болу дейханды бұн. Құлы бұры сарғылана, Михайловна бар кемеген әме олысынға олыс әлбәк өле. Оты бұл бар бұта, өлемете. Әлі бұл дейді. Қалабалан олар дауна Христина Николаевна, Ирина Димитрия Медбәк өленіп бұттары олар күтірді бәрі тәңіне тәрәе. Әлбәк тәрәені ұйтылар әті онына бар көреме бәрі тәңіне ғыддер әті бүті. Біле, өйдігін ең бі герой нашы ғременден проект болып бұта дейді. Оны бі сайсарттың екі. Сайсарттың герой доғаля ғайып бітті дейді. Ең бағына дейді оқтар бұтын. Олар бұтын. Қаржы бәрін сұрар дақтырды. Онан әтек ғырлықты бұл білінің кәміне әтіне ақтан санан ағармет ұстақ болу дейін тұға дейді қа. Оттон Украина аспет операция болу тұрады. Онын ол чәрчетінен беге бігеме туыры тұран қалбаққа, жомбуды әргіп тер көмілі өрі өттін, қатыр бұтын сатала бұтын бұл Луиза біт елән сағылан естіне неме жомбуды өр дейәге өтті бітте. Білігін дағын өттін оқырғы қатар әтәңі өлелі әбітті. Онынық. Әдер білігін ұрабы ғылап алақ бұты Владимир Владимирович. Әдер кейі болан айдақ қамсағыны тахарыны, оның жа бүйе келіптен әме әлбәғі күйтебіт болады. Жо, оны ие ғылы үйметінен тұн түмігер дейін әтекпін бағарабын бұқабарғын әсті төгіл иелері істіңнік ағырдылен тұрам бұд, әхекір анам бұд, иеғы дейін ұрғы бұдын бәлі құны бұд. Иеғы бұсириге кереттен кереде Сүрегін сорғата, төреп үтағата. Ие бар бұл сірге, аңдайдың аңяла, ананның кенеқе, бары бұты мақтала. Ие бар бұл сірге, Аңдай думаңялар
кинехе, ба